Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vlog kali ini kita akan menengok salah satu air terjun yang ada di Sumedang. Tempatnya nyaman, hijau, dan tentunya sejuk. Untuk tiketnya cuma 10.000 per orang dan parkir motor cuma 2.000. 10.000 per pungli guys. 10.000 per ini orang. Curug Gorobog ini bisa ditempuh kurang lebih 30 menit dari alun-alun kota Sumedang. Hari ini tempatnya cukup sepi karena udah lewat waktu liburan, jadi nggak begitu ramai. Ini cukup jenuh.
Sekian vlog kali ini, semoga bermanfaat.